Ahora que viene el otoño, podés comprar una podadora de altura, 4,5 metros de caño y 12 centímetros de barra. Para tu huerta podés usar el pulverizador Villa de 15 o de 25 litros o el atomizador en altura. La sopladora mochila Villa con 65 centímetros cúbicos, 2,5 caballos y 0,32 metros cúbicos por segundo es la solución para soplar tu cosechadora. Conocé nuestra gama de productos ingresando a villa.com.ar